Oh, yang gamsa dia tuh, yang gamsa di dalam. Mobile lah. Mana kita ada? Mau mobile mana? Tarik. Tara. Kaya ako din tawal ba? Kala ni kasi sa. Like beriman aku. Honda tulisan itu Rajasthan Subau. Oma hake kono সময় রাখো চুচুবা জাখা oma hake to hake kono puta kaya awa tini no khas nongni para amchai rogo kaibsuk je wati phai wati ni tuibai nok baikha eba lens le rogo nok rok baikha abo nok bainai thai 12 পরিবার তুইলুম নাই thai abo 26 পরিবার পাও ke norongni nokkhungni wati ni tuibai eba kono property rok aba hai tui rogo kosoi thang thamai kya eba nok rok bai debai abo tuilum phrugo je mane kukhnu abo ge bak yak tha thamai ta ke je o tok ti rok abo je kusok khana chokja abo mani rok yak jaka norok sorkarni thane norokni bisingte sanmung to tong tabo to jeto sorkarni thane sanmung to sanya borok jungno jini nokbai mani no nugoi toratei iko khopationgkha abono ready nongni parani bumung ke thai je jaga nok rok bai mani eba nongni amchai kamini bumung puran dolapoti par hatima tharum jagota na hatima ta puran nin bumung ani bumung ke robida tripura tongman kha jaga to hai maiya jong tabo to khiyai jong usini bagai ja khiyai mankha joto saijor baikha tong aba haike chubasu to juda political party eba NGO aba haike ra kobang ma amse kamya aba haike chubai tong khiaba aba hai kobang ko khai mane ro mane tini aba tini simide rojak na agin simide rojai phayo age to haike maiya tini no jongman kha sabone bisingte aba hai chuba jakha tini to tini no ekdom poriskar khaiye chong chuba to khaiye chong to sunduk kai chong roi reka nongni para rone khoro bosu aba hai chuba suma nai tini to obo to riya kha tini no joto man kha nong para bar joto man bai nai man kha joto man bai jak nongni sai pariban ma kha pura sai pariban man kha